yapon. Yara, lalipad. Ikaduha, Ron Valedor. Wa ni tira si Klang-Klang. Balaso, ikaupat. Ala. Yara, John Paul Arangis. Grabe ni mga driver ni. Ron Valedor. Klang-Klang. Hoy! Hoy! Grabe ni nagpaka, oy. Tara. Ala. Klang-Klang. Wow. Ah. Wala, nawala. Motor kanina. Motor yung kanina ng natin. Alright, naguna karon. Daot ng barba, daot ng motor. Arangis. Nadaot ang motor ito. Ano, lulong barba. Arangis, yaboy naguna. Grabe, ganina rin sa Arangis. Naging una panguna ba? Number 10, Arangis. Ron Valedor. Grabe, haros-haros na rin Arangis. Yung panguna, ganina sa Japon. Klang-Klang nga barabar. Allah. Okay, di araw. John Paul Arangis. Allah. Klang-Klang. Balaso. Jam sa Buraw. Alright. Last 7 laps. Tangtang. Ara, tangtangan si Gade. Natangtangan o kadina. Sayang. Putol na putol. Dili tangtang. Putol yun. Ora, John Paul Arangis niya po naguna. John Paul Arangis. Ora, Klang-Klang, oh. Balaso. May drone dito sa ito. Pala ka, grabe Klang-Klang, ah. Okay, nagunagya po karon. John Paul Arangis. Ron Valedor kaduha. Ang ikatulo dira Klang-Klang, oh. Balbala na. Malaso ikaw pat. John Paul Arangis diya po na una. Agay natumba si Jamjam. Okay. John Paul Arangis. Klang-Klang. Ano? Okay, John Paul Arangis ya po naguna. Grabe gid John Paul Arangis diri nang haros diri sa kinugitan. Naguna. Okay, tora Klang-Klang, oh. Balaso. Bakbakang Balaso at Klang-Klang diri po sa tika si John Paul Arangis dero. Naguna. Isundan ni Ron Valedor, wa na mo tiras Ron Valedor. John Paul Arangis ang naguna. From Cotabato. Dala, tada kayo. Nag-XX ang lupa dire. Allah. Yun. Klang-Klang abar-abar, Balaso. John Paul Arangis. Ron Valedor. Tora. Allah. Right, nagunagi akon karon si John Paul Arangis mga idol. Sundan ni Ron Valedor. Tara. Gi sundan dayon ni apa ng mga tao? Daraw si Jam sa Buraw.
Right, John Paul Arangues diara nangunguna sa race ngayon diri sa Kinugitan, Misamis Oriental sa ika-95 araw ng Kinugitan. Gisundan ni Ron Valledor. Martis Racing Team, sundangan, Sobong Nagiloti. Wow. Ron Valledor ang pumapangalawa. Harapin yung tuloy. Lang Kabarabar. Klang-klang ka barabari katulo. Bubukitan. Okay, diara. John Paul Arangues. Alright. Second lang, of Santo. Ikaduha, Ron Valledor. Harapin yung tuloy.